itung non ikrang long PC claim si laso puthak ke mejima hala bangle itung discuss na sir lasi number 1 bangke lapu autonomous council team Karbi Anglong BJP a party atum la bangke step to step ke lage claim bom lo laken itung time against than white paper paklang lo la pe hadat tame fencing ki claim ya phanta la tender kilo la hai like continue dam bom case do bomangong kami sita laso angbong penon case do bomangong pen bangke adhe ki claim undo adhe ki claim undo lake khorsing teron da chini lake litsong da chini laken angtong da chini lapen si angtong bani lami thak angtung do nitum aprang case do bom hut corruption against alam thipen achuchi soido ke nitum ki pu bangke alang itu kan kipu bangke nangli individual la pen nangli songamen pen bangke nangli ajar le claim da claim ho stami nangli tum protestamen pen ne karbi pu amen la karbi pu pen amang sender ke theng bang bangke lason ke claim ri pu ba karbi pu aphan ke majukta akahenu akam claim nang ne la bang clear ni nang tum chi song da pu aphan da thanga turun de sitame la alang ni karbi pupen amahang long sinder ka chi theng khula bange chokche nang ko matlo karbi a khai ban sinder pe theng bang nang ko matlo karbi a khai ban nang king oba leke pa ye ba khula bang si la penan par ke non bange ko piang deng lo ke bange ultimately ke claim nahi akam si tum chingwai ni non la tum lo press meet abotai tin nang li lang tha mane solution ki pike ave ultimately ke halaso punctual long lesita ultimately ke claim Karbi Anglong autonomous council na si claim no mati halada ta churu dekhe hadak ta kache krong iban sing matha nitung de che song pa nitung sila son pa sig chun pe sa court pe na verdict pe thike log action claim fit no mati lasi non ta lahai la angbong alam ke pa dingdam angbong alam ko pinige claim dam ang bong alam ko pini kaning jidam bangke lake itu mangbong kecipu khancol lake press media tingai nang ne lake mentuni itum cipui de cipu nang la bangke sitame non bangke rat aphan ke pamanghu kusipu rat han ke pamanghu karilo rat han clear lam thalo empen white paper bangke latum han de gron chot kali ke ang ton rat han ron lo white paper long pc claim ma lapel la sodim long aku Karbi Anglong autonomous council tunge isi session lake endo thula all party all organization la tumhan doana tumhan et angbong penta ko mane ko pine session ni pibang dulang la sotim sila tumhan da approach mati Karbi chingrum thekida Karbi ke chingrum bosini tumhana pudet ko Karbi ke chingrum han lagi pudet karilo Karbi ke chingrum long chingrum thekida pusila tumhani pulo athe people lo PGR pachun ke isia party kalilo isia asong kalilo government chot kali that social organization atum student organization atum women organization atum anta dak chingrum pet nahi puwa joini si hada ke chingrum pet lo mati aku nono bangke Karbi chingrum thekte bolo de alang tum si chingrum thekte lo la bangke rat atum manguge mati la puna do pol pen isi ki pu do thulang angtong si pu la solam the litsong e thang song long ta gali ge rat apartment si karta litsong la 24 plus long la dono mati non alang ko pia song ne ke sengi pu bani chini he pini ke individual ben si alang li ki claim pu ta hai mine ta song ne dono mati alang ta 24 plus ben ta alang li ta arjab dunlo policy di non 24 plus lo agat ne pini ne ke chini de la lage sita me ajab long pele dono ke claim non sita me claim lo laso ke claim apu thak pen bage a solution riji bulote non ke la tume council pen hang sita council pen chingki nang kusta o nitum ke chingki dun de nitum ke laso mane isia committee la high power committee long da nitum e dun de nitum ke pressure group ta ho ante ai suji pachun phansi claim ma itu pressure group isi ka sonse pen separate aku another one confuse ka kuri phansi tu ma kinangi lasi lason mane jo min ene mane ko son lo alle ka wi alam he alle ka wi alam laso kaning je thap laso abang ke lake mane non bagi kaning je bang ington semelo repeat alam matila sitak itung ki claim ko pilo
Itu iklemi bangke non na bangke nang tum ta high power committee long do noi puka long tina press meet ta keningi dolo dak do no la so dim long presaison pino hoda hadak pidu non jong si la son gali son si klemi pulote la son pudu non ta hala ta gali mati ainte intention na opilo ante intention bangke jong si ninghang jong si party ke sengi phan jong si ninghang pulote la ke belek interest le dakin itu pun thai alang party claim fan se interest alang platform avdel lo ma platform chi refund la bang le bele ka metar le same PGR la pen VGR issue bangke time against appeal lo dake song la chipuna ngelo puel lo hol high power committee pen dake party chipuna ngelo poda high power committee lo puel lo dake dhorom amen la chipuna ngelo high power committee lo puel lo dake KSA dake thom pli alam same dake isiwek na po hol dake tum chi puel lo lasi non bangke cingrumi putih hodak si cingrum nangko lasi putih lapen non tim karbi yang long tumpan adhe lead song bangka ningje CM sarke amhang tek ko si laso PGR VGR alame ki klan pulote amhang tek ko aprang posi alang li ke laso ningge posi non election tek lo puningge dakha ko kaningje ta ho chiklik tha ko bang lead song manta nang liket karbiara da fan pinian isibak ke pachun pi buke litsong ga chisong buke ne theklong lela litsong je karbiang long arada farman karjapi dun a isu isibak chun develop buke ne theklong lela tame CM long bangke akichun do pini ajale punon MLA asit plia angong pe MLA asit phoke ban tagalang lason thot thak si development akam long non that itum all India pen football patun set I league patun set stadium sta alang li ke klempon lo lason dak thak dopik la alang phan pangbari pulote sir lit song ke thangna ta ke klem ke patun pida alang mati lase adhe kalam pen laso isu ke CM sar ke arni sida pupelang je ne ke laso isu pen bang ke klem klelo pukaning je doma ready bosi ke klemi phan ready antor kali klem bom dambom lang ai susi dambom lang laso phan akabadhadun bangke alang nitum lo mati lasi ci pangbar du ritha ko bang nitu bang nitum ben ya level pangbar ke lage chok le ta CM along non ki jong si nang li ga ci pangbar dun pulote nang li CM sarban ki pu ga ci pangbar dun bangke nang ho ci klik data first ke akhe nang li ke pini non si ke chengdun lang CM sar ke claim ke pachun aki ong ke nang li hisab tha halaki pachun podang nang li hisab de thai count de tha lapen nang li mithang chi matha tha la sofi sentiment pugali lapen alang li tum ka chi song alam pen kopine karbiara da fan la so divide ke nang ni kuba ka chi song amen pen non ta tulo karbin te karbi BJP lo kido tum ta karbi mati BJP long kido dat kali lo kape ke do dim lo anda karbi lo alang tum lo meeting dun lo te karbi alang tum lo meeting dun de karbi gali pue ko son lapen ami thangum ta chema thari je ni tum kisi laso ke claim si correct lo bukange intellectual dulang da kang sai tum dulang lapen rat abang ke chini lasi ne karbi lo rat phan ka choningri lapen karbi lo rat phan ka respect do karbi lo rat tum pini da chini karbi lapen la sodim long ke ni tum ta kar jab du ni proud do mane ning ke thedo je RNC নহলে RNC banke high court testum haiji high court long haider no pulote PGR VGR isu banke non team karbiang long ki japon Dr. Tuliram rong hang hosi chunji tu ning thedo lasi laso dim long alang litum sikame kachira kachito dun non ta nitum RNC ta against puke alang tuman kupe mothe ilong long ni alang thepen ke patar pak bange cholo la pe non aku isi do tulang jai gathara ata nonta sainik school of han labange ke khangun lo ha langlok sulong bidam na langlok sulong bidam hota pilo ganing je haladak adunga ra lom swarlo phan ke meglang no claim lapo wa men ben ke badhadun non borjan lo wanglo statement theklo lasi sainik school bandote upi matse ale dojima ituma khe phan education pana level si tum pon unjima hala ke neli jot gali nale tum media tum da chini paka lasi rat atuma phan bangke
रात अपन के पचिंग थुर अपन के बाधा बंग चौक चे लापेन लाहे लोग अचारी के ठेक्सेरी अपन के वान सोन अन बंग के इली तुम रेस्पेक्ट नहीं लापेन रात तुम्हें रेस्पेक्ट रात तुम के अर्जाब थी लापे तुम पचू नहीं लासी नॉन लाहे लिट सोंग तुम लाहे अंतो तुम बारे नॉन forcing teron atum latum kan ninje asika prek Carbino Autonomous Council team leader ilitum Carbianglong a leader alangli ki Japon ilitum ki damtang alangli non claim pom ta ki chunpon nason theklong lapen alangli ason ki claim hai bangke ki damtang an bangke claim aprang asia matum ta sa non bangke kilit check ki pachun un check ki claim thek check bangke ilitum da theklong lo lasi ning binang ne radatum itum claim pamikanang po lapen unitedly Carbitum ke la doan ning silong masih tunang po Carbiamen pen kacing rumah men pen Carbiafan ke thaga bangke ilitum la soa karchar bang itum cedon tunang ne lasi claim ji ke claim un la pen claim bek ji abang fu tum long non tim Carbiang long pen ke claim pon la long si ilitum arja mon tip nahi pusi chuni ripon to lasi alamang ke la lo na hok alamang ke la lo la PGR VGR putak pen ilitum lam cedan isai mate nona bang ke ilitum ko son se solution ma hala bang ke alam bang ke aglu lo ludun chokche pulodang te chini ne la se hala high power committee lo ta do nahi apon anta lang litum do de la pen ka chini phana ningang he la si nang litum chini lo la PGR VGR movement kang thur cheng ke lake SDC ke ase tu yong si alang itum ke claim yong si laga nom la high power committee tum under leadership of Dr. Tuliram Rongang CM chok che det posonda alang itum si la so kuison bang rai si tanon ke ha achar pen chini dum de pin tum si parpan pan parjon jom kalili kalang lang langdam lo te mane isi political isi upilo isi upper hand ke NGO farm mane political lies kuri dia sonsi man dello lasi alam lalo je laso PGR la pen VGR bang ke chok ponji ke chok chi alam ave atheli tum chini la prahala sarthi phangcholong le alam na huta claim lo pulo nilitum than bom lo to akapre asong tum akapre inut bahani leader ka chikro tum kalili kalang lang ni yanda technically pen litum claim dam lo claim pom lo ta chok lo lasi nang litum bang isi insurance lo jela so PGR pen VGR putak ta chok vekji labang ke kado ga bekar biang lo ngarat phanta pachini lo athema non bang nang litum chini lo hala dak ke pho tum ke hala da ke do PGR VGR ron ke do atum case pida da joine lasi ining the la so jasmine bang taili tum Carbiang Long Autonomous Council afang si lituma advantage duji la pen la so case taili tum si haiji la haide lo plong da da pen lituma jasmine pida lo plong da la so pit ilitum ki plung ya kamang ilitum jats ta klem lo la so pit thek da ko bang la ke pine puta me ta nona bang ke akam chok che ko halada ges do ko ka join pen ilitum jat ta claim lo lage nang ilitum chini lo jongsi court along high court along supreme court along jikuno isia case do ko lo plong te halada parliament along no house along no session along la so puta ke discussion masti longle kali te lage court arona masti violation po lage contempt of court do ko po ha lasi hala so puta ke ilitum chini ning lasi non bang ke je bang si case pidera puta ke litum jatta non ko ke litum chonghong na jasmena bang litum high court bang jasmena bang litum chonghong na la pen la so bang ke litum Carbia ke mate autono council bang litum si high ji hala so am adjustment bang da pit claim clear bang alang litum ni je tammi non bang ke pine ason si isi political motivated hala so account claim ro lasi la so ben mane political ali dui mane political issue video na bangke athema nang tum chini lo ke orbe ka tum da hala SDC ke se youth from tum se ke orlo alang li tum da la so puta no na lang tum la da do dum ko jo ne high power committee ka to ko be ko son man pen autonomous council pen ke or tum PP ma white paper da paklang lo alang tum chini nei polo
laso puta kalang tum clear nang chini nang la lagi mana high power committee tum le chini chot pollo laso white paper jela PGR la pen VGR puta nyot ke pa do ka be phanta paklang khai lo kadu enta pin jok selang ni tum da nangi plota hada council or secretary to revenue along damo halo ka principal secretary dono la solo ke long dam lo white paper ka do ka be wrong ara to phanta ka pila lo solo bang ke labang chini nang ji la si lapen mane charbok tap charbok pru bang ilitum mane jong hele I puchar budak ta non ko bang chok chelo athima kes mosi do koklo la sili tum thankfully nagi thik son tak ta hala tak dudu kolonial ong tame afang eviction dam pen inton koklo inton kok pen afita ko afit kene court pen bang ilitum mana judgment bang lo ilitum council high lo ako plung dam lo hala tak kido Bangladesh ya nilitum ahin pen pakla mo je ning theme non ta itu nung jitia judgment bang lo prote ilitum la jaga bang ke inson bak akam bang chok po misen po la jaga bang ke lasi non ta mela kisuman akhali long leam ke tenda ta fielo fencing ka do we ke klemi pantala pen hem ka do we ta la non akaprek kido tang lo na kimike kim dan long le lo la jaga strictly autonomous council revenue in pen deng pon lo la bang ke lapena ko isiala mang second lama la lo no ma ko isiala mang pang lo development la puthak lo je soinik school a prang hala dak litum lang lok so long han phule long ta me hala dak penta la development litum han karbia ang long phala ke pini pela pudam lo isia bor song hala dak litum third grade fourth grade abang ke litum dak karbiang long litum long so karbia ke tum si long tu lapena part hala dak 80% reservation karbia atum si la dak litum karbi mate la dak itu inglong suarat litum karbiang long itu inglong suarat tum si puri long bong ta hala dak penta kado ko we complain ha athak pidam lo la dak ta ko pa cancel dalo ako non pu hala borjan long langu ko long on ki bidam ta dak ta lam klang lo lasi isidam pudam lo puta la make inut bahnya lidar tuma oche plan dalo ki misana kamta mane kai ta ka kham ke tanong dalang litung ta aning hang mane jela son mane la ke nang son no ta mu man tu ne man ke ki mane lo te mi vanji pulone piana ning ke hang ta ke la ke nang ni po bang no tang ta la ke matha dang ne pina muni lo la son a development la pe la son litung han kachari awar sai kibi soinik school non a prega long da non asam long nge ha da gwalpara long a soinik school lang bilo dang te ko pineta ho anu so mardu anu so tum hai nudun lapo pu nan tum da chini lo school hoda ke hala ke master teacher tum se doi hoda da ke army tum ala ke chula ro pine operation na sonda rong lu frog ya kamali lage alang tu teacher ai sab ke doji lasi hala sitame akaprega lam da litum mana ko soinik school long army long ke litum phanha ko pine ariana tum brahmin tum litum mana army ke the nang paman me ta tum thegam lo konta je nang army officer long se mamji plong te hala dak soinik school long dunai NDA pen pass nang ji jong se paramilitary pine hele ka cha pine phan ko bala ke training litum kene mantuma interview po dum po kat po hala ba ga assurance long ta ke there che polong ni pharma ke litum hala so kene soinik school long dunai NDA pen pass nang isia ta pen ang bong pe hala ledu nang gila pen hala so army officer la direct long po litum pilo ke the tum long na po hala dongka pra XCM khorsing tia su po borlong khorsing be su po XCM borlong kibe alang itu nilitum kese ke do hutan nilitum archu long alang ni hala direct army officer si long lieutenant non captain on back man ne piani promotion dam direct officer long pila long na po ke thega sondop long te lai kisumana ba ke kamatha ka heman tapensi muni tu isia odo son kamatha ka phire phom